Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. Michael Bicc Usi, Vice President of the Republic of Malawi. Honorable Jacob Bahara, MP, Minister of Transport and Public Works. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all government officials here present. Quantity Surveyor Jeremiah Mahaba, Chairperson of the National Construction Industry Council, NCIC, and all the board members, management and staff of NCIC here present. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. Honorable Patrick Zebron Chirondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Senate, and all regional members here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present. Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Senate, and all the members of Parliament here present. All the traditional leaders here present. Bishop Richard Banda, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, Amaindi Abam. Mchaka cha 2020 inalonjeza kuti munthawi yomwe nditakutumikireni ngati president, cholinga changa chidzakhala kumanga Malawi watsopano okomera tonse. Ndiye ntchito yomanga Malawi wokomera tonse ili ndi mbali zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, zomwe tikumanga kuti tukule miyoyo ya azimayi ndi zosiyana ndi zomwe tikumanga kuti tukule miyoyo ya achinyamata. Koma zonsezo nzofunika kuti tipitirize kumanga. Zomwe tikumanga kuti tukule miyoyo ya abale athu acho alubino amasowa mtendere m'mbuyomu nzosiyana ndi zomwe tikumanga kuti tukule miyoyo ya alimi. Komanso zonsezo nzofunika tipitirize kumanga. Zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu ogwira ntchito mu nthambi zachitetezo ndi zosiyana ndi zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu opanga business. Koma zonsezo nzofunika tipitirize kumanga. Zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu a m'midzi powapatsa madzi, magetsi, misewu, masukulu, misika, zipatala, ndi police unit, ndi mabiriji, ndi zosiyana ndi zomwe tikumanga kuti titukule miyoyo ya anthu a mtawuni muno powakulitsira misewu kukhala ya ma dual lane, ma triple lane, ndi ma overpass. Koma zonsezo nzofunika tipitirize kumanga. Tikaphatikiza ma project wonse amene tamaliza kumanga, chilowere ine upresident ndi omwe tili mkati kumanga dziko lonse la Malawi. Mujamanenera anduna niwopitilira 600 iwo achitatamu si2. Ndipo posachedwa apa titulutsa mndandanda wa project onsewa nzithunzi zake zomwe kuti Malawi kulikonse muliliko muzione nokha. Izi tipanga chifukwa munyengo ya zisankho ngati ino mmachuluka zonenanena. Kapena tingoneneratu kuti mmachuluka mabodza.
ndipo mabodza ena adayamba kale. Bodza loyamba lonena kuti boma la Chakwera palibe chitukuko chomwe lachita, koma tikatulutsa chimndandanda cha mapolojekiti awa oposera 600 iwo, ndiye kuti Satana amene akufalitsa bodza limenelo achita manyazi. Chifukwa sizoona. Ndipo tikatulutsa chimndandanda cha mapolojekiti amenewa nzithunzi zoonetsa mmene zitukukozo zilili, Amalawi mukhalanso ndi mwayi omafanizira ntchito za manja anga ndi ntchito za wena amene anali akatswiri obyala miyala ya zitukuko koma alibe cholinga chomanga zitukuko zenizeni. Bodza lachiwiri lomwe tikufuna tithetse m'Malawi muno ndi la amene akumanama kuti zitukuko zomwe likumanga boma langa anayambitsa ndi iwowo, ndipo ndiye boma langa silingaloze zitukuko zomwe lachita. Kuyankhula kotereku nkongofuna kunyozetsana ngati Amalawi ndipo tisamakusekerere. Ntchito yomanga chitukuko simamangidwa ni boma limodzi, chifukwa zoona zake nzoti boma lililonse limamanga mbali yake. Palibepo cha nzeru kumati court ayi koma mwamangazo ndayamba ndine, end of court. Chifukwa tikati titero ndiye tonse mdziko muno tikudziwa kuti zitukuko zonse adayambitsa mkamuzu. Ndiye kumbali yoyambitsa zitukuko angayankhule zambiri mkamuzuyo. Maboma wonse obwera mbuyo mwa kamuzu mbali yawo inali kupitiriza pamene kamuzu anasiya. Ndiye tisanyozane anthu oti tonse tikungogwira mbali yathu. Komanso mayi amwana sangamanyoze bambo ake amwana nkumati ngakhale mwanayo mwamkulira zovala koma palibe chomwe mwachita namsambitsa ndine. Uyankhula koteroko nkopasulana banja ni kuononga ubale wa pakhomo. Timati osamalankhula zomapasulana zobanja kuononga ubale wa pakhomo, wina akagula chovala, wina akasambitsa mwana nkumanena kuti wina ndiye waposa mzake. Tizimverana komanso kupatsana ulemu.
nkhani pa chitukuko sa amene wayambitsa kapena amene wamaliza, koma kuti mu nthawi yanu m'boma mwasuntha zitukuko mtunda wanji. Ndiye tikatulutsa chimndandanda cha mapolojekiti amene tapanga komanso omwe ali mkati, Amalawi ndi amene mutaweruze ngati mtunda omwe ife tasuntha zitukukozo mdziko muno mu zaka zinayi zapitazi uli waufupi kapena wautali. Ndiye lero ndine wokondwa mtundu wonse kuti tikukhazikitsa tsiku lowunikira kamangidwe ka zinthu mdziko muno, kani zomanga boma, kani zomanga makampani, kani zomanga nzika. Tsiku limene lino lofunika chifukwa kupita mtsogolomu litithandiza kuti ntchito yomwe aliyense akugwira pomanga chitukuko ilemekezedwe, komanso ntchitoyo izigwiridwa motsata malamulo ndi dongosolo, chifukwa tikamanga mosalongosoka pachiyambi, pambuyo zimavuta kukonza. Chifukwa tikukamba zomanga kuti zigwire ntchito mibadwo. Ndiye ndikuthokozeni nonse amene mumagwira ntchito zosiyanasiyana makamaka mu sekita imeneyi ya zomangamanga, chifukwa popanda inuyo masomphenya omanga Malawi watsopano okomera tonse akadangokhala nkhamba kamwa chabe. Ndiye ine ndili okondwera kutsekulira tsiku ngati limeneli kuti Amalawi tiziunika ndi kutsatira bwino zimene zili kumangidwa. Tereku zina zonse zimene wena okhala ndi maso akhoza kuona, tingothokoza kumwamba kuti adatipatsa maso openya. Koma tonse tikumanga Malawi amene akomere amene alipo lero, ngakhalenso amene ali kubwera kutsogoloku, chifukwa silili kumangira ifeyo, tikumangira wenawo amene ali mkudza. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ndakuthokozani olemekezeka kulapatu pa tsiku lokhazikitsatu tsiku loganiziratu ntchito zomangamanga mdziko muno. Kwambiri kulimbikitsa mtundu wa Malawi kuti ayi dziko litu litheke kufikira masomphenya amene tikufuna ngati dziko la Malawi. Ntchito zomangamanga zofunika kwambiri, komanso tsiku lero ndilofunika kwambiri. President atsindikaso iye akufuna makhala ndi maso kumaona zimene zikuchita, tipanena kuti ayi pabwere mndandanda wa zitukuko zomwe dziko la Malawi lachita, ndipo anthu anena okha kuti ayi mtunda umene wa dziko la Malawi lafika apa kapena lochokera apa, mene kuti kukhale ndithu Malawi kuona zitukuko zimene zachitikatu mdziko muno, zitukuko zosiyanasiyana ndithu. Ndiye imene ikuyendera program yonati pakhaletu mwamene opereka mphoto kapena kuti maawadi kwa makampani komanso anthu amene achita zakupsa pa ntchito zomangamanga mdziko muno. Tiupekerebe m'manja mwa the head of ceremonies chimwemwe kujaliwa pamenetu president akudikirira kutsogoleranso mwambo umenewu opereka maawadi kwa anthu osiyanasiyana komanso makampani amene achita zakupsa mdziko muno pa ntchito zomangamanga. Capital City Post Office and of course Capital Hotel. A big hand, ladies and gentlemen. The veteran architecture service mene ndituri anayamba tengana ogawo ntchito zomangamanga chokera mchaka cha 1972 amene akubwera kutsogoloko ndithu veteran amene ndi architect Michael Polera. Anamanga nawo ndithu nyumba ya malamulo
nyumba yachifumu yakamuzu anamanga nawo ndithu, komanso post office ya capital city imeneyi anamanga nawo, capital hotel anamanga nawonso. Pa number 2 olemekezeka president amayi abambo veteran award engineer services pamenepa ndi engineer William Chirwa mmanjamo. Another seasoned engineer and author registered with Malawi Engineering Institution in 1986, and he has been involved in notable construction projects such as Nzuzu State House, Nzuzu State Lodge, and the Nguluyana Wambe in Kasungu. Wow. Anamanga nawo ndithu Nguluyana Wambe kuchokera kumene ku Kasungu, komanso nyumba yachifumu ya ku Mzuzu zikoma kwambiri. Veteran wina olemekezeka president amene ali pa quantity surveying services, amene ndi quantity surveyor Matias M. Sataya. A renowned quantity surveyor who registered in 1994 throughout his service, he has contributed to successful implementation of mega projects such as regional government offices and the magistrate court in Blantyre. A big hand, ladies and gentlemen. Nkhalakale kuntchito zomangamanga lero akulandira ndithu ulemu wawo kunena kuti zikomo. Olemekezeka president pamenepa omaliza veteran Malawian contractor Wycliffe Mhango. A big hand, ladies and gentlemen. Managing Director of Northworks Limited, which was registered in 1999, and he has been instrumental in the formulation of Mabugata, that's Malawi Building Civil and Allied Association. A big hand, ladies and gentlemen. Now, maveterani tamalizira pamenepo gawo la maveterani olemekezeka president tsopano mupereke mphoto kwa outstanding projects. Ntchito zimenezi zagwiridwa ndi ndani. Padakali pano outstanding project gawo ili ndi la civil capacity building on Kenyatta to Shira through Kamuzu Central Hospital. Ndiye ndiyitana atatu amene ali nawo ntchito imeneyi. Poyamba ndi contractor of the project China Civils, bwerani kutsogolo kuno. Paliso Consultant L. Gavam, kabadzibwerani kutsogolo kuno, project imeneyi mugwira nawo ntchito. May you please come forward and join His Excellency the President in receiving this award. And again, we have local subcontractors, that's CAS Civils. The CAS Civils, may you please come forward again, join His Excellency there and receive the award from His Excellency. Do we have that subcontractor, local subcontractor? We don't have, no problem. Then let's continue with that. Thank you so much. A big hand, ladies and gentlemen. And lastly, Your Excellency, you are awarding outstanding project building, that's Mweso House, the magnificent building housing the Malawi Bureau of Standards. May you please come forward. This project was financed by government and also the contractor, that's Terraston, and the subcontractor is Shama Electro and Modern Elevator. May you please come forward and receive your award from His Excellency the President to say thank you very much for the outstanding project in building Mweso House. On this list, Your Excellency, there were so many nominations. Let me just mention them. We have Malawi Bureau of Standards in Blantyre, Shirevai project in Chikwawa, construction of Reserve Bank of Malawi Pension Fund, Lilongwe Complex, and also construction of Kamuzu Central Hospital interchange in Lilongwe, installation of Fera fabric structure in Karonga. We also have Kanengo Area 18 highway project in Lilongwe. We have Spark Building Complex in Lilongwe. We also have Crossroads to Airport Road, and also Golf Club Oasis Hospitality Hotel in Lilongwe. These were nominated projects on the outstanding projects that are happening in the country. We say thank you very much, Your Excellency, for awarding these our veterans and outstanding projects that we are having in the country. Your Excellency, now, next on the program, we are going to have a group photograph. So I'll be mentioning names. If you hear a name, please come quickly, come forward. We have
Honorable Jacobo Hara, who is the Minister of Public Works, Transport and Public Works. Please come forward. We also have Ms. Colleen Zamba, who is the Secretary to the President and Cabinet. Please come forward. Engineer David Nzandu, you hear your name, come quickly forward for the group photograph. Quantity Surveyor Jeremiah Magaba. We have Quantity Surveyor Monica Kandodo. You hear your name, please come quickly. Engineer Jared Konje. We have Graham Chipande. Engineer Amy Jampiti. Matthews Malata. Engineer Arthur Wenga. Senior Chief Lukwa, please come forward. You hear your name. Miss Vivian Chiwocha. Dr. Maxon Chitao. Mr. Benjamin Temba Gatola. Architect Kumbo Chira. Quantity Surveyor Desmond Namangale. Ashan Piri, please come forward. Hear your name. Please come quickly. Mr. Desmond Namangale. We also have Architect Mariam Mdoko, Miss Daisy Gampalame, and also Mrs. Zita Simwaka. Please come forward for a group photograph. This is the list that I was given for the first group photograph. Today being an inaugural National Construction Day, we are keeping the memories that we were there on this day, the 20th of May, 2025 at the BICC in Lilongwe, celebrating the construction industry in the country for the good work they are doing in building our nation. While we are having this first group photograph, let me also prepare those who are going to be on the second photograph. Engineer Dr. Kuocha, please stand by. Architect Michael Polela, Mr. Dyson Kampambe, Ms. Lilian Kadango, Mr. Hilda Soko, that's Mrs. Hilda Soko, my apologies, Mrs. Elizabeth Nkwazi, Mr. Kondwani Kadango, Chimwemwe Chikanso, Engineer Dr. Peter Matipwiri, please come forward, the names that I'm calling now. Gudo Chinjoka Mgandawire, Washington Chimuzu, Professor Benin Mgandawire, come forward. Quantity Surveyor Patrick Kambaza, George Godinu, Mr. Prakash, Architect Dorothy Nyongonya, Quantity Surveyor Jiudzu, JJ Msomba, Engineer Wilson Chira. May you please come forward and join His Excellency the President for this group photograph, and this is the final one in the group photograph. Zitunzi President komanso akuluakulu osiyanasiyana amene afika kuno kuyimirira makampani osiyanasiyana komanso ndikuti apo ena machimane ati maveterani amene apatsidwa awadi kapena mphoto pa zazikulu zimene adachita ku dziko la Malawi pa ntchito zomangamanga nawonso toza chithunzi ndi President a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Timakamba ntchito zomangamanga zili zofunika kwambiri m'dziko la Malawi, foti kwambiri zathandizaso kwambiri mbali ya kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata m'dziko muno. Achinyamata ambiri m'dziko muno ndithu ena amene apita ku sukulu ngati za ukachenjede ambiri adapita mmenemo ndithu ku ntchito zomangamanga zimenezi. Chifukwa ntchito zomangamanga kuti zitheke zimafika bebe enanso adapita apo ndi apo mbali ya maphunziro kuti adziona kuti ichi chimene timangira panomo
chigwiza ndi masomphenya a dziko la Malawi aja Malawi 2063 upangirika umenewo umafunikira ndithu ndi apa mwambo uja kutolesa zithunzi watha ndipo posweda pa nyimbo ya fuko lathu soti kumaliza mwambo onse omwetu umachitikira kuno. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.